Lasciamoli 4 milioni. Böyle. Diğer kaleciyi doğdu. Avukat notuyla değiştirdim. Artık seriyi devam ettirmiyordum. Oradan sonuçta kalabilirsiniz. Onunla 2 dakika. Sebebi aslında onu yollamam. Oğlum. Aslında bıktım. Hep kart alıyor. Hep birini sakatlıyor. Şaka şaka aslında cezası bitmiyor. Cezası bitti dedi. Cezalı çal harbiden o kadar çok şey oluyor ki, o kadar çok geçiyor ki aradan. Aynı satayım dedi şunu. ABD dün müydü atladın? Sen bir aslında ben aslında bugün aslında dün video atacaktım. Şaka hiç. İçerikte bir türlü çünkü içerikte zaman.
Orada sizde kasmıyor olabilir. Ama ben oynarken çok acayip kasıyor. Yine ve yeni söylüyorum, çok ama çok kasıyor. Görünüyor mu ama? Artık yani. Adam olsaydı işte, şaka. O bakıyorum. O Dratom. Oğlum Dratom'u harbiden acayip kısıyor çünkü biz çok kötü. Aslında internetten kaynaklı. Türk Telekom'dan gelenler. İnternette affedersiniz da baktım. Mob gitti. Acayip bir pis düşüyor. Çünkü oğlum artık söyleyeceğim. Sonunda kazanabiliyorum. Bu arada Pele acayip golcü. Yeminle acayip golcü. Her gün atıyor. Her gün bayağı bir atıyor. Yeminle bayağı bir atıyor. Şey gibi. Hölüt de öyle. Alexander Hölüt bak, bir maçta 2 gol nedir? Daha doğrusu 2 gol mü 3 gol mü? Aslında 3 olabilir. 3 olabilir. 3 olabilir. Yeminle 3 olabilir. Harbi 3 olabilir. En son bir 5-0 yendim. O da gördünüz, futbolla oynuyordu. Tam gene siz görmediniz. Tam gelemediniz ama bak, kaleci aslında çok iyi. Keylor bir Keylor'lamaz. Şu an anlamaz değil. Eski kurduğumuz zamansı değil. Eski kaleci olamaz. Kenyor. Oğlum aslında onu istiyorum da. Ay, oğlum acayip düşüyor. Felaket kötü. Telekom sistem ben. Şimdi de Türk Telekom'a sövebilirim. Helal sövebilirim. Yani helal Türk Telekom'a sövebilirim. Harbiden her an Türk Telekom'a sövebilirim çünkü oğlum
şöyle yapabilirim. Ben şöyle yapacağım. Hani bir tane daha şey yok. Hani yedek yok. Bende bir tane daha yok. O yüzden şöyle yapabilirim. Cengiz atabilirim. Cengiz bayağı bir şükür. Bu arada Cengiz şaka. Üçüncü maçını oynadı. Adam bir gol, sadece bir gol attı. Ama Pele'ye bakın. Oğlum 100'den fazla golü var. Ve sadece bir asisti var. Sadece 29 maçta 109. Bu arada öyle olsa da var. Şurada var. Şuna bakın. Bu bir maçta 2 gol nedir? Lan oğlum. Şey aslında 3 şey sanırım. Bak. Oğlum. Oğlum biliyorsunuz. Şeyde oynatıyorum. Orta sahada oynatıyorum. Offensive ortada oynatıyorum. Şey geri çekeceğim. Kavavinga'yı geriye çekeceğim. Daha doğrusu şöyle yapsam. Hani çift olduğu için ben de birden fazla orta sol. Hani birden fazla olduğu için şey. Hani birden fazla. Hani 2'den fazla sal, daha doğrusu 3'ten fazla santrafor olmadığı için oğlum şey yapacağım öyle de kenardan sadece şey oldu. Kapışma yaşandı. Şeyden sadece kafaya girdiler. Bak. Lan oğlum. Bak bu videoyu çekerken bak şu paslara bak. Bak internetten dolayı bu internetim var. Bak şöyle direkt şut çektim. Yok girmedi. Direkte patladı. Gol direkte patladı. Vur musudu. Bak. Bak. Oğlum.
Videoda deneyeceğim şimdi. Videoda bakacağım şimdi. Yeminle videoda bakacağım ya. Sesim. Bu arada sesim şey çıkıyor olabilir. Kısık çıkıyor olabilir. Çünkü bir dakika. Oğlum zaten otomatik oynuyor. Oğlum. Pardon. Video telif kadar. Video telif hakkında aradı. Ana bir şey yapmış. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Heh. Şuradan şöyle. Cengiz at. Kamera çevir. Kamera çevirip Cengiz attım. Bak. Şöyle de yapabilirim. Aslında şey var. Çok videolar önce bir dakika. Videodan önce bayağı bir
Abi biriktirdim. O da bak göstermek için bir eşiğini değiştireceğim. Bakın böyle yap. Bakın böyle yapalım. Böyle şey değiştirirsen bom. Katlısı katlısı bayağı bir yükseltiyor. Arada bayağı bir yükseltiyor. Bakın bu. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Şey harcayabilirim. 2 harcayabilirim. Allah nasıl sabah konuşamam. Bu bir işe yaramıyor. Arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor. Allah bilirse hiçbir şeye yaramıyor. Bir de defası falan tam yok. Orada biliyorsun ısıtı. Öksürük ağlamını. Neyse. Görüşürüz.